kusonyeza kuti anzathu atayenda nawo limodzi kuyambira kwayambirira ndipo sanatsutse kuti musagule makinawo. Ya wapampando wa bungwe la Make Justice Annabel Mtalimanja wati limodzi ndi mkulu woona zisankho ngati CEO uja Andrew Mpesi satula pansi udindo momwe magulu ena akufunira. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Nkhani ili motere ngakhale kuti panali zionetsero komanso pakufunikanso kuti mawa papezekenso zionetsero zina komano zokhuzana ndi kuti Annabel Mtalimanja atule pansi udindo wake chifukwa chakuti iyeyo ndi mwana wa a John Tembo komanso wa chipani cha MCP komanso amene ali CEO wa Make amene ali Andrew Mpesi kukhalanso kuti nayenso ndi member mmodzi wa MCP kuti iyayi tulani pansi maudindo chifukwa zosatilazo sitizazivomera nthawi imeneyo ndithu kudzakhala kumacha. Pamene uthenga umene ukuyenda kwambiri ndithu talandira yankho lochokera kwa mayi Annabel Mtalimanja kunena kuti akuti iwowa ndithu ndi anzawo Andrew Mpesi satula pansi udindo umenewu ingakhale inuyo mutamenyetsa nkhwangwa pa mwala. Tikatero ndiye timati kwachema. Komanso powonjezera anayankhulapo kunena kuti nkhani ya smartmatic machine amene ajawo sikuti iwo waja anangobwera sikuti anangozipangira mwaokha koma kuti machiniwo ndithu anthu ambiri kapena kuti zipani zonse zotsutsa anali nawo limodzi zinali limodzi kumapita kokasaka machine amene wawa ochita kuti smartmatic ndiye iwowa sakuona vuto lina lililonse lokhuza ndi smartmatic komanso iwowa sakuonanso kuti pali vuto kuti akhale pa mpando wa ngati chair wa bungwe la Make loyendetsa zisankho. Akuti chifukwa chakuti iwowa anasankhidwa ndithu anayikidwa penepopo motsatana ndi malamulo. Guys, inuyo mukutipo bwanji? Remember kunena kuti 2 days ago tinapanga post video ya mayi Annabel Mtalimanja yomwe amalongosola kuti akuluakulutu ifeyo sikuti zinthuzi tazipangira mwatokha kukayang'ana smartmatic machine sitinazipangire mwatokha. Ndipo ifo mu video ija tinalongosola bwinonso kuti izizi zikungofunika zipani zotsutsa zibwere pano nazonso zikepo comment yawo chifukwa sometimes it doesn't make sense kunena kuti munali limodzi kenako mkabweso pa front nkomenda kuti basi machine aja makuti at least zipani zonse zotsutsa zimene zinakapanga contribute kumakayang'ana nawo mapita ku Taiwan kuti ndikuti chifukwa machine iwo atafika machine anaawuzanso azipani zotsutsa anabwera at least azipani zotsutsa abwere apange press briefing ndi alongosole anene kwa wanthu choyambirira anene kuti akuluakulu zona adi tinali nawodi tinakasakadi machiniwo koma zapezeka kuti machini aja ndaumbava machini aja ndochitira zaumbava asokoneza kwakuti nde ifeyo tapanga withdraw ifeyo tachokamo komano it's like inali nkhani yakuchipinda kuti basi amadziwa ndiwo ndiye pano zavutaso kenako zamba kululika nkhani zija kutuluka kuchipinda kuja kenakonso anthu sambaso kudabo kuti kodi muti machiniwa muti munali nawo limodzi zimakhala zinthu zovuta pamafunika kulongosola transparency zipezeka ndithu kuti akuluakulu apanende motere yetu ndi nkhani yake ndimeneyo ndino apapano pamene pakhalenso pano nkhondo yeniyeni pachatu anthu akapita kokamacha kumatuluka ziwanje pamenepo pakhala nkhani okamacha uluka ziwanje ukufuna kuti china chake chisachitike sizikutheka ndiyeno pamene papa nkhani tsopano yavuta pamene Annabel Mtalimanja wamenyesa nkhwangwa pamwe kuti ine siningachoke smartmatic machine singachoke ukuli force yonse yakomana pakati chingachitike njani potsatira what's the next. Guys, maganizo anu ndi wotani? Malawian Cameras fundo zanu maganizo anu ndo oleredwa kuyika mu comment section kuti
zinthu zimenezizi kuti tingatani kuti dziko lathu likhale la mtendere, dziko lathu likhale la mkaka ndi uchi. Malawi yana cameras. Chimodzimodzinso chiganizo chokuti MEC igule makina atsopano inadziwitsa zipani ngati ma stakeholders komanso ma stakeholders ena onse, komanso mowonjezera kuwadziwitsa maulendo amene anachitika kupita kukayenda ku maiko ena kuti tikaona kuti anzathu amapanga bwanji. Ma representatives a zipaniwa analiko, anapita nawo ndithu ndikukaona kuti anzathu amapanga bwanji. Chisankho ndikupangika kuti amene zafikirapo ife tikufunikanso tigule makina. Anzathu ma stakeholders ma political parties anali nawo pa chisankho chimenechi. Angakhalenso kupita ku Taiwan kukaona kuti kodi Smartmatic imene tikufuna kuti tiyipatse contract ili pati ndipo imagwira ntchito motani. Panalinso representation ya political parties. Share. Malawian cameras. Right.